Narugian a nakulay, nasalun-at ken naragsak ti aldaw ti ili ti San Quintin iti naisurat a Color Fun Run 2025 a paset ti Tabungaw Festival iti ili. Babaen daytoy iti panagkinnamayat ti LGU San Quintin ken ti maysa a telecommunication a panggep a mangital-o ti kinapateg ti salun-at. Actually, ni Dita Telecommunity nga nakipag-collaborate with LGUs and NGOs, priority da ket health. So, through their project or program nga community building, makipag-collaborate da iti LGUs, NGOs. So, daytoy, Apo, ket ano, ma-promote met laeng iti health, ken ni togetherness iti tunggal maysa, iti umili, haan lang iti umili, Apo, ken dagiti aggapu iti sabali nga ili tayo. Ginasot a runner manipud nadumaduma nga ili ken probinsia ti nakipartisipar iti 3.1 kilometers fun run. Maysa ditoyen ti grupo ti manursuro ken athletic coach manipud Langiden, Abra a ni John Ray. Indakdakkelanna ti kinaatletana ken bigbigenna a makatulong ti aktibidad kadagiti isursurona. Gundawaymi itatta manen, ma'am, daytoy nga fun run tapno mai-expose met dagiti estudiante, dagiti padak nga atleta iti daytoy wider nga experience in iti panagtaray iti kastoy nga activity, ma'am. Maipalpas la ketdi daytoy nga race gapu ta ti biag ket kasla kasdiay met ipalpas iti race uray ania iti mapasamak. And my goal is that medal. Android phone ti premio dagiti tallo nga umuna a finisher, idinto tote bag ken acrylic medal ti naawat dagiti participants. Worth it po yung pagpunta namin kasi cellphone po yung premyo, tapos less lang po yung nagastos namin, less than 600 lang po. Kalpasan ti fun run, adda pay naangay a raffle a no sadino nangtednayon ragsak kadagiti participants. Ti panangrambak ti Tabungaw Festival ti San Quintin ket gagemna a mapadur-as pay ti kattukong, produkto a nakabigbigan ti panpannakkelda a national artist manipud iti ili a ni Teofilo Garcia. Of course, naragsak nga imbag nga panagpiesta iti kakailiak. Sapay koma ta kanayonda nga agawid, kanayonda nga agsubli tapno makiselebrarda ti inkami panagpiesta ditoy ilimi. Agleppas ti Tabungaw Festival inton bigat. Jessica Boreta, Balitang Solid North.